Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maincé telifón mariyó, bidiyó haçi féle. Yían ella. Arkan Brotherhood ókkol zará asé, ítarattú Mog bagir hotáre gom laibo. Taráttu Mog bagir hotáre gom laibo. Ítara gorédde yían gom gorér héen tháribo. Kiyamotor maçor mazé Kurane hoiyé de yían, kiyamotor agottí agottí Kurane hoiyé de yían maincé uldha buli buzíbo. Islamor silsila ziín asé, íinoré beggúnoré uldha buli buzíbo, Dojjal. Ar Ferounor silsilaré, Dojjalor silsilaré de asé, ítara yíanoré gom, yían asas héen buliyóre buzíbo. Tóile cis iín beci zoruri, tuáñttu anewala zindigir mazé, hon hotókkonor mazé duniyaittú fura de yíanor biccác nái hísafe, iín follow gorón, ki hoiyé de hon woktor mazé yían. Tóu furedde yíanolla arekkán juab. Mog bagire sual goijjé de, Tuamara Naingare yíanor mazé ite juab didde. Uttottí ya doóinti añárar maincóre hoóde laán taán gorér. Keén? Ki gorédde? Mog bagire bóle uttore doóine laán taán gorér, mani maradóra gorér. Toi yíanor mazé Bangladece bóle ítararé hoódde, Mog bagire hoóde, tuáñra ARSA-r loiyóre hoóde uggúa. Iín añár hotá noó, abbar aññí hoiyí bóli tháariyóre nizottí kissú e hatgana súab tuab, juma foijjó, yá noóile honóikka hóra zahát goijjó, e hatgana héndilla táit fare. Yá honókiyóre bálai goijjó, iín tin haçi zaibói óilla gail cúil noiddo. Aññí hoóidde noó, tuáñrattú uin haçi zaibói de gail diyar mazé. Kiyá endilla de botol hóraf maincór nosól de bicí asé. Ótoi ene gail don. Hóde Bangladece hóde Rohingya temedor zibá Boicómurgi Ataulla sábore hóde dóri félaiyé, dóriyóre baade te ki engorí hoór né, añárar na izzotor matá sódda de, étalla añára, añárar matá tasore de asé. Izzot bicí gorí, Allaye rahámot gorók íbare, Allahumma amin. Yíanoré hoóir. E? Hóde íbaré dóri félaiyóre Bangladece bóle fecár dedde Mog bagire, hóde tuáñra Mog bagir fúti, ARSA-r fúti hóde tuáñra join ó, duní gine hóde dec azad goró. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, duní zone hóde dec azad goró. Héçe aró uggúa duwa ki ki hóde aró hoto bout dahait gurúp nam ókkol loiyé te, gom gurúp óileyo te dahait gurúp en hoilé añára yó yíanoré nam nodóriyoré, te hoiyé de héndilla mikká hoóidde, eçé honó ulfatari. Tóra mora bec kom noóibo ki? Hóde ítarar fúti zaitam bóle, añára decán azad goríyoré, añára hókumot bañdir, añára sorkargiri, añára gin, añára aijjó lain gorí nofarí, añára aijjó bicí ham baki táigiyói. Hé, enottór mazé Bangladecótti Bangladecór sorkare hóde saf dedde. Añáráre hóde tuáñra, ARSA loiyóre hóde, join óiyoré hóde dec azad gorí. Toh kissú kissú buzóinna ókkol, ínor uore hotábattára cúru goróinna ókkol, ínor uore buzábuzi goróinna ókkol, manúic ókkol boóut dhoilla nani, ítara hoódde, ítara etor uggúa sorkare keéne ítarar fisali dóriyóre ham goittó hoór, héndilla hoór, hon tarar fisali. Guñça Bangalor sorkare ARSA-r fisé, tóile ARSA-ttú ítara bicí faida hái faredde no niya. Ítara ARSA-re muúnti di, tóile iín Bangalor fouji. Buzábuzi gorédde ítara hoódde. Iín Bangalor fouji, Bangalor fouji hísabe Bangladece de asé hítarare ARSO loiyóre milibálla buliyóre, endilla gorí, ARSO ye de asé Mogor loi milibálla buli héndilla goríyóre ekkán Bangladece Mogore pressure der. Yián Mogor hotár zoriya sobut. Toh buzóinna ókkole hoódde ARSO ye en goríyóre cúgula, cúgula mani lal luwariya, lal ki hábailo Bangalor sorkarore, Mogor anika tarár fisottí ham goittó hoór. Hodún maincé ikká zará. Ar hodún manúic, ar hodún manúic Moge hoda ari nofarer, Mogore Cinar boñlor tole zibá age goliyóre átiyar fottor kissú loil, híin eri di félaiye, Cinar zettót hotár baáre giyé motor Mog ikká zai nofarer ar. Toh, yiántu tarár kissú manúic Amerikar mazé settle. Tarár kissú manúic ham goróinna ari, añára gínottú Bazzuwa, Barguwa, de asé, kissú fuicálla duñroiya, héndilla noó de, tolla tarár manúic zodi hom óileyo, Amerikar mazé CIA torfot zaiyóre, zaga mozin zaiyóre, ítara íttu bol aní farer. Ki aní farer? Bol aní farer. Añárar manúic de Allaye rahámot gorók en hoilé, de asé ar zonolla guná óibo. Kiyá? Zibá rahámotor mustahek noó, híbare rahámot gorók en hoilé, ta Allaye nogorér de ar mui bala zori Allaré hoilé ónne ya. Toh añárar manúic de dhula loi duñredde. Añáre kiyá uggúa interview diya, 100-200 diyum, híin loiyóre zeto gonda hotá hoiyó, zeto gonda, de asé tor minit solibo, tui híin loiyóre zabi goi. Te antaze soledde, añárar ki. Beci issá dahá zadde kiyá, Europe Amerikar mazé minitor beci kimot. Doca gurai fuijjai, tara ame beggún loraibo, entezar goró. Entezar goró. Bekkún loraibo, añára háillaga bácano, bekkún bácaibo. Tóile ítarar Mog bagi ókkolor manúic hom óileyo, ítara de asé ki gorér? Mehénnot goríyore tará CIA foijjonto foóñsi, tolere foijjonto foóñsiyore ítara Mog bagilla ham gorér. Tóile Mog bagiye ziyán hotá Bangalor sorkaror uore tuli diye, ARSO loi miliyóre añáráre dec azad goittó goré en hoór hotá endilla no. Yián buzóinna ar hodún hoódde. Hóde ARSAr maincé beci Mog bagire maronor zoriya bordac gorí nofaredde, étallai Mog bagire sára diye, uldha hoódde hotá uwá. Mog bagire Bangale sára diye mukammol. Bizines gorér Mog bagir loiyóre Bangale. Bizines gorér Mog bagir loiyóre Bangale, Bangale mane ezzon no, yani sorkar só milaiyóre pablik só gorí tara bizines gorér, sá saman háiddo muiddo beggín fargarai der. Hotodin age trak trak none semeter balu, o de asé ki nam hoó, iyan ki nam hoilo, bulluk, it, in beggún fargarai dilo de házar házar ton. Toi yaiyo héndilla fargaraibo deri. In bizines gorér Mog bagir loiyóre. Tóile baáttu saf, Yurop, Amerikattú ziín, Mog bagir maincé ziín ham gorér, híinor ham híinor mazé, híinor ham híinor mazé, ham gorédde ham híinor folot mazé Bangalor sorkare aiyóre hoódde, aiyóre hoó bad de. Amerikar saf, Amerikar tolare saf, Bangalor sorkarore, ARSOre, ARSAre dóri fela, ARSOre de asé kiyá? ARSAr manúic híllallar bar gule zoiyano. Sunnot Rosulullar bútore soloinna, din mozin soloinna. Añárar boitte añára zeddúr dekír hámaká tor nozor loi, mor nozor loi ki fúañ né? Torgán tor, morgán mor. Tui hobi de hontí soledde, en hoiyóre gail di uçíbi, mottí laf óibo, eneri. Toi tará de din mozin soloinna, hók mozin soloinna. Hé hísabor uore ítara honó itarar boñlor tole nuaiyér. Toi nuaile Hóda ARSOre dóriyoré Mog bagir loi miyai de, Mog bagire ekkána gorí soñl, Bormaye bicí marer untí. Iín óilde Amerikar pawaror hotá. Toi Mog bagire soñli, ARSOre loi zaiyóre Mogor loi miya gorai di, hóde dec azad goró goi en hoór. Toi yá zettót hotá yían Bongálor sorkare zettót hoiyé, ítara hoiyé de no yían Amerikar trólaror torfóttu aiccé de hotá yían. Intu aiccé de uçiyóre. Yían Mogor tuámra nain hoóde íte uldha gorí buzái diyé, hoóde Bangale añáráre hoóde ARSOr fúañti óito hoór. Yá, Mog bagir ziín manúic asé, manúic híine Amerikare dóri, Bangalot mazé Mog bagire sára luwa bái, hána fina beggún loi sára luwa bái. Héçe Ruáingga yó fúañti asé, komiuniti bái yó asé, en hoibálla bóli óre ARSOre héçe fúañti golai, decót gola dibállai. Amerikaye trólare CIA híkka uggúa bábiyóre híkka gorá bar. Modot tará goríbo, itaráttu kessú no laibo, modot hone goríbo? Yó Amerikaye goríbo. Ítarar niyot Arkanot no, Arkan hoóde yián juddór moidan táibo de, ítarar niyot hoçé Cinot. Toi ítara buzedde Arkanot. Eilla zar zar buz táite eriya, mon buz sailla gorá, hoóde tor bafo mori gelgói, dui cár anik faát dese na, maa fua dui zonolla, maa azi dui zonolla, en hoó takar bari bari. Toi dasa dasa dui cár gorá mariyóre, zar zar gorá cót tete fet bórai felaibo, hé antas gorot dua. Eenottó Mog bagi boyan dedde hoóde Bangale en en hoór. Háleke Bormar edde ARSAr maranir mazé tará boddac gorí no fari. Tará boddac gorí no fari. Ítara Bangalor zobinor mazé córon loiyé. Córon mani héstan loiyé. Yían táile ítarare kessú no goríbo. Hín Bangale dedde no, hín Bangalore, Bangalor uottí trólare Amerikar powerful zibá asé, híbaye sip dedde. Toi intu aiyédde safiba. Hín Bangladecór maincé ót faiyére yiántu ortal mortal goríyére tomacá bout tal tal no goilló niya maramari dóradóri. Toi in, toi ya plan ar dóilla gorí lodduwa hoóde ya, Bangale hoóde, Mog bagiye hoóde ARSOre añárar foti aiyóre dec azad goittó hoór. Hoóde tarare aitó hoó, tara aiyóre hoóde decór mazé goiltó gai hoó, ham goittó gai hoó, añár maincór foti. En hoóde diriba ma, tarare aitó hoó, ham goittó hoó. Tarar hame hoibo, tara ki fade yián. Yián mani te uggúa boro imandar manúic, e antase hotá hoiyóre gel goi de tarar hame hoibo. Mogor ane wala beci thaim no. Entezar goró, entezaror fol midha, entezaror fol midha. Allaye sóhi salamot zodi raké de óile, incállah, bout joldi, in bout joldi añára hoóde wa bilai zettót muráttu insánor kédmotot aái zargói, bagóre, añára Ruáingga hotá hoóde re, bagóre bóle, bagór les meçir dhule. Bag honómikká gilé, zondhuilla eriwa. Toh honómikká gilé, ítar les, íta asté, asté, asté háñçe de ottót, ítar les tulí no fare, son, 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 meçi fata, fata lori, lori háñçe. Ítar les no tulé. Kiyá, ítar lesor mazé pawar hoddúr asé de yián, ítare no dahá. Bilaiye hítare no cíkaye, hoito saádde añára Ruáingga hotár bosan eri. Toh bilaiye de asé, bagóre les tulá no cíkai, górot farat aigiyói insánor kédmotot góillai. Bag de honó insánor kédmotot no gólé, ódode zongolot. Toh hóde tui de zoór goi, moré de les tulá no cíkaili, bilaire hoódde bage, hóde moré de les tulá no cíkaili, hóde toré zodi lot fai, hóde uá siriyum. Uite hóde mor hotá felaiyér, mor gúa lot fónne saá, hétalla bilai agi dile. Kende? Bilai agile kusari ore bóle meçi zafai de de, bage lot no fafán. Honó januare lot no fafán, kúcbo no fafán bilair gúor. Mane, toh, iyá yó harbar íba mumikká añáráttu ó de asé, ói aiyéra. Entezar goró, incáallah, agun honó hotá gom no, añára, añárar bái beradar ókkolore, 2012t, 1942 or lota, 1936 or lota, 78 or lota, Allah kerme, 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 e moukine maijjé de. Hone, e Mokine maijjé de, añárattú dec ladde no, añárattú dec keittam añára. Añárar ham óiye de ki Mok inore, Mok inore hótom goron duniyaittí. Añára dec keén goittam, dec solaibó hone. Ehón dec solaibólla kini guri kettú olfo guri fúni zo. Duniyait hodún PhD degree ola asé, graduate ola. 900 hoto zon, tokriban 30 zon no hozon asé. Kintu 200 tor uore, 220 zon, 25 zon foijjonto Israilot PhD. Israil hodún? Edin erin manúic. 1 kuthi furaiya no. Huni ki ói hor, huni ki no ói hor. Internetor hotá are. 1 kuthi furaiya no. 100 lak furaiya no. 80 lak, 90 lak eddur. Ke ítara fuain no biya. Tola gom raké, ga zat raké. Fuain biyaito no sa, etolla Israil hom de duniyair mazé. Ju kom. Duniyair mazé 950 elomdar, 930 zon elomdar goinne de ere. PhD elomdar mane kimoti manúic, 930. Háillaga 200 hoçé Israilot. Te hétolla ítarare duniyaire gurai faredde hítara. Ene, hétolla duniyaire gurai faredde hítara. Há, Rohingyattu hozon asé? Uggúa gasór dhaktor accíl, íba mori gel goi. Gas façar dhaktor. Toh duwa uggúa de asé, injecin marinna dhaktor accíl. Iín elomor akiri horot. Elomor akiri horot hoódde, endilla uggúa beci cúndor barik bou ainné górot, ar uggúa bou hísafe ainné. Buzá foribó. Uggúa beci cúndor, hoódde barik bou, háselotot, cúndorot, tuañgorot, hoódde basá no foribó. Héñtte 97, 94 mazé Bangladecór Háleda Ziyare hoódde dui lombor cúndori dil. Dui lombor ne tin lombor cúndori, cúndori elan goijjíl. Kiyá? Power, cúndor, endilla tendilla loiyóre elan goijjíl, héndilla Bangalor maincé hoitó. Accá, ene. Toh, en hoilé, dhaktor, dhaktor hoódde hín, honnín, injecin maroiya, gasor, gas faloiya, ar ene hoódde, de asé januaroré tel doinna, januar. Héinla téinla eri ar faça gola. Dhak façi edde ar façi neele de. Héinla dhaktor hín akiri horot. Uggúa bou hísafe beci cúndor, dami sami ainné, ar uggúa bou hísafe górot, alhamdulillah hoódde. Keén goittám? Fua bore to cúndor no hísafe bou hontí cúndor faiyum. Ibá óile ibá hoódde berai surai dóri hoor ekkán berai di aniyóre gosái dile. Hóde halar boitta hala fuain suain óile hóde be tel hazola no óibo né? Te héndilla. Tañárattu hozon asé? Ó duniyair matá wa. Eçe de asé ezzon. Duniyair matá gas faça boiddo ezzon. Híin loiyóre añára dec hókumot gorí fariyum né, dec faiyum né, honódin ói no fariyum cici. Te talla añára dec keén goittám? Añárar main point target. Añárar manúic de moijjé óigiyoi, mari félaiye. Musolman ziyata táilo jonnotor acá gorí táibo, moilló jonnotot zaibo. Ibá musolman. Israil, Filistin, aziya goto hailla furu udda, zindigir mazé ar lorai no óibo, lorai furai felaiyum, turai felaiyum buli hotábattara iín hoiyóre uggúa final ódde. Etobar hoiyé de iín baade ibá akéri ódde, ódde héen zagar mazé. Aziya 25 tarikká bom mari, 50 zonor uore, eçe gorbomola, fet hamelola, maiyafuain, gurafuain, ancto no zon, hamelola 17 zon, biyaraimma, onnan dosona daktor sób. 50 zonottú baró bec, 55 zon lota, ekku bungun mari félaiye. Toi hítarar fuzzi aindor cúndor, dui sair fañs zonor cúndor zodi Arkanor zobinot bari de, Kafi. Bekkún baça no foribó. Ítarar Filistini ola ókkolor fuzzíyain de cúndor, elóm. Bekkín milaiyóre elóm edde cúndor zodi Arkanor zobinot sair fañs zonor gín baçi dile ar baça no foribó. Hítara hén manúic, dami manúic, héndilla maincóre dhum gorí mari, 40-50 zon mari félaiyé de, alhamdulillah, Allah taala añáráre aijjó basaiyé. Aijjó añáráre chance diyé, to añára ki goittám, ki hoitám, añára etalla, añárar bái aindóre ziínoré maijjé sairor gurat, 5 Ogosot, 25 Ogos, Milambo Haça, Milambo Haça hoódde Bosidong, Rasidongor mazé ziín maijjé, Cúaprang, Tulatuli, Gañratobil, ar eçé foñte foñte manúic mari mari ziín garai félaiyé, iínor badle mein hamko badla chahiye. Iske badle mein hamko badla chahiye. Hamko sarkar kya? Ó bái, ain sorkargirir mazé moza nái. Só, Nepalot mazé kuñri fiçe fán fiçe de. Fanir mazé bizai bizai fiçe de. Dekón, só, Bangladecor mazé dhaibolla zaga thaim no fa, sur gorí ficóttu hoóde zagói, zagói, zagói. 20 bosóror sorkargiri 15 minit, 20 minit no fa dhaibolla. Nepalor mazé ho bosór akérottí gari loi zai no fare, helicopter loi boótti aiyóre, hóde inor ekka basa zongolor uzu loi zaiyóre, bere zongolot, zongolot. Ene, ere rakkí goi. Keén hoó? Te héndilla Pakistan asó, héndilla duniya agagura. Hétolla sorkargirit moza nái. Tuáñra ze hamot asó, ham ibát moza de. Huni giyé de hoibó, hodún manúic búka. Hodún manúic foicá horir búka, hodún hoódde añárar Arkanor zobinottí aiccé dé eçé illa 20-50 lak, 70 lak, 100 lak manúic zodi táke, kintu óite fare ekzon duizone foicá hori deikké, yián Allaye basai rakók, deikké né hoó zani, añárar ottór no dekír, ar bekkín gorib, añárar ottór modde bekkín gorib dekír dé, añára bekkín gorib loi faidde. Toh gusso, hána, gusso mane hána, foicá, cúndor. E tiniyánor lalsi Arkanor zobinor maincóttu beci. Thiañ foicá tebbe no dekí di, no dekí. Huni ki 1000, 2000 deikké de, iti inore thiañ buli ore buzer. Añí barbar dak mari hoi de, añár bazi, aijjó alhamdulillah, añár bazi asé, Allah rahmot goró. 130 dun zobinor girós. 130 dun zobinor girós, óbe Arkanor zobinor modde. Añára hínore foicá buli no buzí, kiyólla foicá no. Cúkno ín. Girós óileyo hín ar zonor sorkaror tole, tuáñr kessú nái. Zedin fura kamel tuáñr ói zaibo goi, hédin tuñí buzí faribá de tuáñr loi dheñ dhuñi dhua kuare zodi borabor sistemor maze zodi tuñíyo tuáñr dóilla uggwá manúic, tuñí insán boniyóre zodi tuáñr insánor izzot faiyó de óile toó hoi faribá de. Ya kui isa kala wei, en hoile mottor nac. Etolla añárar main source, añárar target óiye de ki, añára zurmi diyóre saiyum de, engori membulu diyóre engori saiyum de añára Mok uggwá honnót asé, illa lasar. Laçí no dórodde maiyafuain óile, lasar bura óile, gura fuain óile, ínoré zulum goijjé Allah tuáñrare yó hótom gorí félaibo. Ínoré zulum gorí no faribó, gura fuain, lasar, maiyafuain. Baki gínoré tuáñra furun suat fu di faribá. Yíane añárar moksód bana foribó. Ó Rohingya thaimor mazé asó de boucó bougrí ókkol tuáñra. Yíane añárar moksód bana foribó. Yían. Dusra aró hoddúr anik loi zo hotá. Hodún maincé, hodún añárar media person, zettór asé ettór añárar lai, añárar matát hotábattára hoór, bout zone bout dhoilla hotá no hoór ne. Zani hoódde no hotá, estemal gorédde ítararé huni ki? Hotá buzí fara foribó. Ín zani hoódde no hotá. Hodún manúic mayus ói zargói, hóde ítara yó bóle, en goijjé bóle, Rohingya thaimor boucó ókkol asé de, ín hóde en goijjé bóle, en goijjé bóle, ítara bóle, endilla bóle. Hé hotá ín zará hoór, ín zani hoódde no maincé. Ítararé kiyé estemal gorédde? Boddoa táile dor fiçór uore suri darai fare. Buzá foribó. Gussa haçe de ítara hoi fare. Doa táile dor fiçór uore, dor handár uore suri de zodi dara, suri yián héçe dar ói zagói. Toi iín óiye de añárar media person hotábattára, ziín tura mura hotábattára hoór, iín óilde surir dóil. Mesal. Uin boddoa taráre estemal gorédde. Age gom gom hotá ókkol di feçáil ítarare, gom gom mani Rohingya thaimre ki gorér, ki no gorér, héinla hotá ókkol di feçáil. Ítara híinore hoilé maincé taráre híinore fúinto, loito, zoito, endilla óito fúinto. Agor hábiyote hóbor der de ítara gom hóbor der buli buzér. Kiyá? Kobi kobi redu musoille, redu iyete speaker zibá asé íba de sammoiye mater de na, sound box e mater de. Ere zibá niki engel fakkara forer engori, engel zodi gujja hóraf ói zagói, tóile tuáñr senel no dórer, senel no dóille abas kontí aibó? Toh uitará mogor awas agor híba loiyóre hotá hoóat táigiyoi de, eçé gujjar fis zibá asé, ítararé hóbor dibo de, zibá senelor mazé añára redu musara redu no accíl de, redu engur musori baiccó zibá fiyus asé musoriyóre senel edde engel thík goré, radar thík goré, híba fisor gujja hóraf ói giyói. Taráre ziíne hóbor doiya asé, manúic híinor gujja hóraf ói giyói. Gujjar, fisor gujja zottót lori giyói, ibáye senelot foóñsi no faré, honnúaye. Redur senelot, tawarot foóñsi no faré, gom hóbor aníbolla héddur foóñsi no, kiyá gujja hóraf ói giyói de, fis hóraf ói giyói de, foóñsi no faré. Foóñsi no faillé, no faillé uitará agor hábiyotor uore fusár goré kiccú kiccú. Itarar munaseb no de hotá iín uitaráre hoó. Yá uitarar fiçe uore maincé kira báñge. Tui yá inká hoili. Kiyá? Ze maincór jonaza no foillé muckil nái. Ziínore Kuran hádise support goijjé. Íinor uldha hoón tuáñr cán no. Uldha hoón tuáñr cán no. Uldha hoité esbat laibo, document laibo. Yián hondilla, ya íbar voice, ya íbar video, ya íbar honó ekkán kando koromor hottutor ekkán honó waja silsila ekkán táa foribó. Yiánor uore, yián endilla goijjé de hoi, esbat dahái faijjó en hoilé, tuáñr fisotte házaro manúic duñribo de. Ar éilla kessú hoói no fare, uite bole en goijjé, ite bole en goijjé, ite bole en goijjé, uite bole en goijjé. Toh, ek faccár háñt zul, toh faccá holla tul, óine? Héñtte, de asé manúic soli no faitto de, ítara híin goitto de riwa. Toh, ek faccár háñt zul, toh faccá holla tul, maáni tuli sógoi. Óine? Toh, de asé, uitar hotá hodún thani aní, tuñí hoódde re, uitar hotá tuñí hoódde ya. Tuñí zettót hoór, ítar gail tuñí fúni zorgoi. Noóiya bonnai ekkán gorór, ziyánor zoriya yían no óile esbat do en hoilé tuáñtte honó rasta nái. Honó rasta nái. Toi rasta sára hotá híin maincé no mane. Ar din bodin kamiyabir doroja zodi hítara kamiyab ódde óile yían tuáñró hissá. Arkanor zobin yíanor mazé hissá tuáñró. Háli ze hoór hítar no, yían tuáñró. Uldha hoódde hítaró. Buzí fara foribó. Añárar manúic paárottú zodi se by chance neeli zagói, ekkuare zagói. Toi Bangladecór mazé yían añárar Dhaka hañsór deca. Abdul Jolil sábore zottór mazé ar Awami Ligor torfóttu neelai diyé, endilla endilla hoóggua montiri, hoóggua montiri ministar neelai no dene, boriskar goijjé, en hoódde cancel goijjé dolottú. Hítara hoóde de, ítarar fise fise dhake dhake gúre. Paátor uldha no hoó, kiyá no hoó de? Tuñí zeéñtte paátor bútore aiccíla, héñ, te de paátor gan gaila, aijja ki hóraf ói gel goi, futbol maijjé niki, en hoibó buli, beizzoti óibo buli, tou góror bútore boi táke. Añára gún eilla no, kiyá buddí nái, elóm nái. Aibó monti, yíanor mazé Allaye torki douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúniyore foicár honó zorurot no, ebbe laik noiddo. Honó zorurot no, toóu ekka fúni, duibar fúinno, honó moza no faiba, tinbar fúinno. Toi tuáñr bútore buzónot aibó de ibáye iín ki hoiló de. Hame hame fúni fúni, ikká tikká rasta rasta ói giyé goi de, kessú tuáñr moza yó no faiba, fúrai yó giyé goi. No buziba.